ओके, सो एषः कोष्ठकः पूर्वमपि दृष्टः। लट् इति लकाराणां कोष्ठकः एव। लट् वर्तमाने लङ् अनद्यतनभूते लिट् लकारस्य प्रयोगः परोक्षभूतकाले लकार किमर्थं लुङ् सामान्यभूतकालः लुट् अनद्यतनभविष्यत्कालः लृट् सामान्यभविष्यत्कालः लोट् आज्ञार्थः विधिलिङ् विध्यर्थः आशीलिङ् आशीर्थ लिङ् संकेतार्थः स्मरन्ति इति मन्ये। अत्र तेषां लकाराणाम् अध्ययनं समाप्तमस्ति। इदानीं लट् लकारस्य अध्ययनं समाप्तं, लङ् लकारस्य अध्ययनं समाप्तं, लृट् लुट् इत्यपि समाप्तम्, अनन्तरं लोट् समाप्तम् अस्ति। उदाहरणानि अपि दत्तानि अत्र। गच्छति, अगच्छत्, गमिष्यति, गच्छतु। अस्माकम् अग्रिम लकारः अभ्यासविषयः अस्ति विधिलिङ् लकार इति। भगिनी पुनस्स्मरणार्थं वदामि। लट् लङ् लोट् विधिलिङ्, लट् लङ् लोट् विधिलिङ्। एतेषां लकाराणां प्रयोगसमये विकरणप्रत्ययस्य योजनं भवति। So mostly all of you remember, I hope, vikarana pratyaya. Then we also had discussed about sate, right? Sate and it. But sate and it, that you can keep it aside now. Sate and it is only about where that e comes. Patishyati, e, patishyati, etc. Now, parantu vikarana pratyayasya agamanam kada bhavati. Vikarana pratyayasya उदाहरणं किम् अस्ति? विकरणप्रत्ययस्य अनुगुणं धातूनां गणेषु विभागः कृतः। यथा अत्र दर्शितम् अस्मिन् पुटे अत्र गणेषु विभागः कृतः। दशगणेषु धातूनां, धातु इत्युक्ते धातु इत्युक्ते किम्? धातु इत्युक्ते क्रियापदस्य मूलरूपं, मूलपदम् अस्ति धातुः। धातूनां क्रियापदानां मूलपदं भवति धातुः। धातूनां विभागः दशगणेषु कृतः अस्ति। कथं कृतः अस्ति? तस्य विभागः धातूनां दशगणेषु विभागः कारणं किम्? तस्य विकरणप्रत्ययः एव कारणं। विकरणप्रत्ययस्य अनुगुणं दशगणेषु विभक्ताः धातवः। यथा प्रथमगणः, तस्य नाम अस्ति भ्वादिगणः। भ्वादिगणः इत्युक्ते तस्मिन् गणे प्रथमधातुः अस्ति भूधातुः। अनन्तरं भवति द्वितीयगणस्य नाम अदादिधातुः। प्रथमधातोः नाम प्रथमधातुः अस्ति अद् इति। अनन्तरं जुहोत्यादिगणः, दिवादिगणः इत्यादि गणाः सन्ति। अत्र प्रथमगणे भ्वादिगणे विकरणप्रत्ययः अस्ति अ, द्वितीयगणे अदादिगणे विकरणप्रत्ययः नास्ति, जुहोत्यादिगणे अपि नास्ति। अत्र दिवादिगणे यकारः अस्ति, अत्र नु, अत्रापि यकारः। तुदादिगणे रुधादिगणे न, तनादिगणे उ, क्रियादिगणे न,
अनन्तरं चुरादिगणे अ। प्रथमगणस्य भादिगणे दिवादिगणे तुदादिगणे तनादि चुरादिगणे एतेषां प्रामुख्येन प्राधान्येन धातूनाम् अथवा क्रियापदानां प्रयोगः अस्माभिः क्रियते। यतोहि संस्कृतभाषां सर्वेषां तत्र धातुगणः प्रथमगणे अस्ति चेत् तस्य प्रयोगं बहुधा करोतु बहुत्र करोतु तदेव करोतु इति किमपि नास्ति। संस्कृतभाषायां तु साहित्ये सर्वत्र सर्वेषां धातूनां क्रियापदानां प्रयोगः दृश्यते एव। परन्तु प्रथम चतुर्थ षष्ठ तथा दशम गणीयानां धातूनां संख्या अधिका वर्तते, अधिका अस्ति इति कारणात् अधिका वर्तते तथा तेषां रूपाणि अपि समानानि प्रायेण समानानि सन्ति, रूपाणि अपि समानानि भवन्ति इति कारणात् तेषाम् अध्ययनम् अथवा परिचयः आवश्यकः तथा सुलभः अपि भवति। यथा भ्वादिगणे प्रथमगणे धातुः अस्ति भूधातुः, तस्य रूपाणि भवन्ति भवति भवतः भवन्ति भवसि भवतः भवतः इत्यादीनि रूपाणि। तथैव पठधातुः अपि प्रथमगणे भ्वादिगणे पठति पठतः पठन्ति इत्यादि। अत्र विकरणप्रत्ययः आगच्छति, तदनुगुणं धातूनां विभागः क्रियते, विभागः कृतः अस्ति। परन्तु एते विकरणप्रत्ययाः कदा आगच्छन्ति? केवलं लट् लोट् लङ् विधिलिङ्, लट् लोट् लङ् विधिलिङ् चतुर्षु लकारेषु प्रयोगसमये एव विकरणप्रत्ययः आगच्छति इत्यपि अस्माभिः चर्चिता एव पूर्वं। किं भवति अत्र? उदाहरणम् अत्रैव पश्यतु, गच्छति इति अस्ति, लट् लट् इति गच्छति, अनन्तरं लङ् इति अगच्छत्, लोट् इति गच्छतु, विधिलिङ् गच्छेत् इति अस्ति। परन्तु अन्येषु लकारेषु तादृश रूपं न दृश्यते। यथा अत्र अगमत् गम, गम इति अस्ति, गन्ता गन्ता गच्छेति नास्ति, अत्र गमत् गन्ता, अगमिष्यत् गम इति अस्ति, अत्रापि गमिष्यति इति अस्ति, गम इति सर्वत्र गम गम इति अस्ति, गच्छ नास्ति। एते चत्वारः लकाराः लट् लङ् लोट् विधिलिङ्, एतेषां प्रक्रिया सामान्यतः सादृशी भवति, तथैव भवति। तथा किं सादृशी इत्युक्ते सर्वं समानं, रूपाणि भिन्नानि वर्तन्ते, अत्र रूपाणि समानानि नास्ति। परन्तु आरम्भसमये विकरणप्रत्ययः तत्र समानः भवति, विकरणप्रत्ययः आगच्छति। अनन्तरं धातोः परिवर्तनं भवति, कदाचित् मूलरूपे एव परिवर्तनं भवति, तदपि लट् लङ् लोट् विधिलिङ् एतेषु लकारेषु प्रयोगे एव तत् परिवर्तनं दृश्यते। यथा अत्र गम धातुः अस्ति, तत्र गच्छ इति परिवर्तनं भवति। कदा भवति? लट् लङ् लोट् विधिलिङ् एतेषु लकारेषु एव। तथैव दृश् धातुः अस्ति, तस्य पश् पश्य इति परिवर्तनं भवति। कदा भवति? पुनः लट् लङ् लोट् विधिलिङ् एतेषु लकारेषु एव। पश्यति, अपश्यत्, पश्यतु, पश्येत् इति दृश् तथा पश्य परिवर्तनम् एतेषु लकारेषु। परन्तु लुट् मध्ये किं भवति? द्रक्ष्यति भवति, तत्र पश्यति न भवति, द्रक्ष्यति इति मूल धातुरूपे यत् परिवर्तनम् अस्ति, अनन्तरं विकरणप्रत्ययः एतेषु लट् लङ् लोट् विधिलिङ् एतेषु लकारेषु एव दृश्यते तत्र। इदानीं विधिलिङ् लकारस्य प्रयोगः कदा भवति पश्यामः। लट् लकारस्य
प्रयोगः कदा भवति वर्तमानकाल द्योतनार्थं वर्तमानकालस्य क्रिया वर्तमानकाले भवति चेत् तद्योतनार्थं लट् लकारस्य प्रयोगः क्रियते। अनन्तरम् अनद्यतनभूतकाले क्रिया अस्ति चेत् लङ् लकारस्य प्रयोगः। अनन्तरम् आज्ञा प्रार्थना इत्यादि अर्थेषु तत्र लोट् लकारस्य प्रयोगः क्रियते। अनन्तरं सामान्य भविष्यत्काले क्रिया भवति चेत् लृट् लकारस्य प्रयोगः दृश्यते। इदानीं विधिलिङ् कदा भवति अस्य प्रयोगः पश्यामः। उदाहरणानि पश्यामः। कानिचित् उदाहरणानि अत्र क्षणशः कणशः चैव विद्यामर्थं च साधयेत्। क्षणशः कणशश्चैव विद्यामर्थं च साधयेत् इत्यत्र किं तत्र पदानि पृथक्कृत्य लिखितमस्ति। क्षणशः कणशः च एव विद्याम् अर्थं च साधयेत्। तत्र क्रियापदं किमस्ति? अत्र साधयेत् इति क्रियापदमस्ति। अनन्तरम् अग्रिमं वाक्यं कः पठति? श्रीधरमहोदय। घृतं पिबेत्। ऋणं कृत्वा घृतं पिबेत्। पिबेत् अत्रापि क्रियापदमस्ति पिबेत् साधयेत्। अनन्तरम् अत्र कुर्यात् सदा मङ्गलम्। कुर्यात् सदा मङ्गलम्। अत्र क्रियापदमस्ति कुर्यात्। अन्यत् अस्ति सुखार्थी चेत् त्यजेत् विद्यां विद्यार्थी चेत् त्यजेत् सुखम्। अस्तु, धन्यवादः। अत्र किं दृश्यते अस्माभिः? एतानि क्रियापदानि पूर्वं यद् दृष्टमस्ति अस्माकं कोष्ठकः, क्रियापदानां कोष्ठकः, लकाररूपाणां कोष्ठकः, म्यूट् तत्र यथा एतत् साधयेत्, पिबेत्, कुर्यात्, त्यजेत् इति रूपाणि अत्र न दृश्यन्ते। अत्र यथा पठेत् दृश्यते किमत्र? यथा साधयेत् अस्ति अत्र तथा न दृश्यते, तथा नास्ति इति नूतनरूपमस्ति अत्र। पठेत् अपठत् अस्ति, अपठत्, परन्तु पठेत् इति नास्ति, नूतनरूपमस्ति। परन्तु अस्य अर्थः कः भवति? अत्र उदाहरणम् अत्र क्षणशः कणशः चैव विद्याम् अर्थं च साधयेत्। अस्य अर्थः कः? साध्य होता है। हाँ, क्यों डॉक्टर? You will accomplish. Yeah. Anybody else? Kshanasaha. What is Kshanasaha? Every second. And Kshanasaha. Paisa. Every paisa, every money, every small coin. Chaiva vidyam artham cha sadhayet. With that we can earn vidya and artham, money. We can sadhayet. Sadhayet. We can get. Yeah, sadhana is like accomplish. So here we can like sadhayet. Here we can accomplish in that. Or let's take the next one. Runam krutva kritam pibet. In this runam, what is runam? Borrowing money. No.
borrowing, debt or loan. loan. Kritva, making the loan, taking the loan. Ghrutam, Ghee. Ghee. Tibet. We have to drink. We have to take. We have to. So here the meaning you are giving us have to. Right? And kuryat sada mangalam. Sada sarvada mangalam kalyanam shubham kuryat. Kuryat. We should do. Do. Should do. Should do. Then next one, sukhathi chet tejet vidyam. Tejet means Sukharthi means those who search for Sukha. Those who desire for sukha, happiness or enjoyment here. Chet tejet vidyam. Leave the give up dhyan. If you want happiness or sukham, you have to leave vidya. Have to. You have to. Have to give up. Or should give up. If you want to become a vidya, sukham you have to leave. Tejet. So note that अत्र येषाम् अर्थ एतेषां क्रियापदानाम् अर्थ क्रियापदरूपाणां साधयेत् पिबेत् कुर्यात्, these are coming as have to or should, whereas एतेषां समये अत्र is there any rupam which indicates should here or have to? Patati, patata, patanti, patati, patat, patishyati, patato. Atra kimapi rupamasti? Rupamasti atra should, have to. Patatu. Patatu asti. Patatu asti. Artha. Should read. Balaka pustakam patatu, bhavan pustakam patatu. You have to read or you should read. That is also there with the lot lakara. Lot lakarasya rupam api tasmin have to should arte prarthana api bhavati. Tasmin arthe eva vidhiling lakarasya prayoga api drishyate atra. Ranam krutva ghatam pibet. Atra pibet, have to drink, should drink. Atra pibatu, if you put pibatu, that is also fine. Ranam krutva ghatam pibatu. Kuryat, here we say karotu, sada mangalam karotu, that's fine. So here tejatu instead of tejet, it's fine. But here vithiling is also used, and previously we studied lot lakaras, so where it encompasses the meanings of vidhiling and ashirling also. Ashirling is another lakar, right? Which is shown here. Ashirling, gamyat. Ashirling means desire, gamyat. I wish you go. So the tadeva arthaha अस्मिन्नपि लोट् लकार प्रयोगेपि तस्यापि अर्थः समानः भवति, परन्तु विधिलिङ् लकारस्य कश्चन विशेषः अस्ति. There is some speciality here. So not only that should have to, in few other
meanings also, in few other ways also, this Vidhiling Lakara is used. So what are those ones? These are the other possibilities of Vidhiling Lakara. Tatra Vidhi Ling Asya Ling Lakara. Multah atra Ashirling Vidhiling iti Lakara dvayam dushyate atra Ling Ling asti. So Ling iti मूलतः लकारः लकारस्य नाम तस्य एव प्रकारद्वयम् अस्ति विधि लिंग तथा आशीर्लिंग आशीर्लिंग यत्र आशा भवति तत्र आशीर्लिंग अनन्तरं विधिः यत्र भवति सामान्यतः तत् तस्य नाम विधिलिंग इति अत्र भवति विधिलिंग व्हाट इज विधि प्रोसीजर और आदेशः or instruction. So for example, Vidhi is a rule of doing something. Rule, correct. Rule of doing something. Vidheyaha. So what is vidheyaha? Obedient. Obedient, because saha vidhim palayati. Rules. So adesham palayati. Iti vidheyaha bhavati. So atra vidhi itukte tadeva rule, niyamaha, adeshaha iti asti. So atra vidhi. So in that sense, this lakara is primarily used, but there are other uses also. Like udaharanam astra asti Ramah vanam gachet iti Dasharatha vadati atva Kaikeyi vadati. Ramah vanam gachet. So Rama should go. Itra niyamaha vidhi. There is no option, no other option. It must do, has to go. Ramah vanam gachet. Right. Then other sense is nimantranam. Nimantranam udharanam asti atra Yudhishthirah satyam vadet. Kimasti atra Yudhishthira should speak satyam. So here there is an option. Other meaning cannot be there. Yudhishthira always speaks satya. That no, सर्वदा सत्यं वदति तत् भिन्नवाक्यं तत् वाक्यस्य रचना पृथक् अस्ति. इदानीं युधिष्ठिरः सत्यं वदेत् अस्माकम् अभ्यासविषयः अस्ति विधिलिङ्ग् लकार, not different meanings. Now युधिष्ठिरः सत्यं वदेत् अत्र किं भवति वदेत् इति अस्ति. So here in what sentence it's a niyamah, but this is not a niyama, right? Yudhishthira satyam vadet, it is Yudhishthira's own rule, swasya niyamah, but He speaks always truth. he should speak. Mahodaya, remember, he is not he speaks. He should speak always to the, or we can just say sarve, or bhavan, let's say bhavan, let's say. If you destroy, forget to destroy if it is confusing you. Yeah. Bhavan satyam vadet. Okay. Let me change that right now. This is confusing. Okay. Now, what does that mean? Bhavan satyam vadet. Nimantranam asyartha bhavati. What is nimantranam idanim? Bhavan satyam vadet tatra. This is a rule asti, but there is an option for you, or whatever is bhavan, that you can skip it, right? And you don't have to follow it. But what happens if you don't follow? Tada दोषः भवति अथवा पापं भवति शिक्षा भवति दंडः भवति प्राय, right? So that is called nimantranam. Nimantranam is a vidhi vakyam, परंतु तस्य आचरणं न क्रियते चेत् तस्य दंडः भवति अथवा पापं संभवति. भवान् सत्यं वदेत् प्रातरुत्थाय देवं पूजयेत्.
इति पूजयेत् इति वदामः देवं पूजयेत् प्रातः इति विधिवाक्यानि सन्ति शास्त्रेषु तत्र तस्य आचरणं न भवति चेत् तदा पापं सम्भवति इति एका कल्पना तत्र वर्तते तत् निमन्त्रणम् इति तस्य that kind of concept is called nimantranam. One is vidhi, tatra, there is no option. We are saying that you have to. Nimantranam, I think in English generally it is used should, right? I should go, but what if I don't go? Okay. Now the next one is amantranam. Amantranam, tatra balaha dugdham pibet. Udaharanam. Balaha dugdham pibet. Tatra kim bhavati? अर्थः कः भवति all these are vidhiling lakarasya you can think them as should or have to or ought to in English OUGST there is another one like ought to you ought to should have to gachet vadet pibet What is the difference between nimantran and amantran? That's what we are saying now. Milk. Balaka. Balaka might drink milk. Not might. Pibet is also have to. Here, in this case, amantranam. Might is all that will come later. Balaha dugdham pibet. In this example, tasyartha, balaka should drink water. This dugdham. So, here amantranam means it is his kamachara, means it is as per his wish. If he doesn't drink, there is no danda, there is no papam, there is no shiksha, there is no pratikula parinama. So bala dugdham, bhavan mama graham agachet iti vadami. This is amantranam. So it is your wish, you come or don't come, nobody is going to catch and put you behind the bars. So, balaha dugdham pibet here amantranam asti. So these things, such wordings or such usages, prayogaha, amantranam iti uchyate. Amantranam means tatra vidhihi iti asti. Parantu tasya palanam na kriyate chet tasya dandaha nasti, papam nasti, kimp nasti. It is your kamachara bhavati. But Mahodaya, if you didn't put nimantranam and amantranam labels, I wouldn't know the difference. Yeah, that is why this Sanskritam is. So how do we know it in English? Balaha dugdham pibet. Boy should drink the milk. You should drink the milk, and here you must speak the truth, or you should speak the truth. So, no. For example, amantranam. When I say balaka, boy should drink the milk. How do you know it is amantranam or nimantranam? Okay, because there's no punitive result. Is that what it is? Yeah, that is amantranam. So, but okay. When you write it, we don't know. We don't know, right? What is amantranam? And I don't know whether in English Vyakaranam that kind of concept is there, but in Sanskritam. Yeah. And in English also, we don't know whether there is a punitive, whether there is a punity or not. When you say, boy should drink the milk. So, whether it is a punitive or not. Right. I have done translations, from the vernacular to English. And when I would put should, people would object, especially in America. They said, no, don't use the word should. Because then I think they don't like the concept of being punished. And we say should with the sense that if you don't, you'll be in trouble. Yeah. Yeah. Okay, let's keep that English because other things too. We can talk about English. But now, where the should, again, that should usage differs from place to place, country to country, and all that. So, but here, nimantranam, amantranam, ittesham atra artheshu atra prayoga bhavati. But if you don't put what is nimantranam, amantranam, if you just put bhavan satyam udet, balas dugdham pibet, if you just say bala dugdham pibet,
whether it is amantran nimantranam we don't know. Again, sandarbham anusritya prasangam drishtva eva tatra arthabodha bhavati. In what sense it is used, because we have to know around what it is used, what are the other things there. Is it opposite words of Nimantrana and Amantran? Opposite? How is it opposite? No, yeah. My doubt is that Nimantranam, Amantranam is the opposite word of Nimantranam. No, how is it opposite? I am asking you. Nimantranam is Amantranam is not a compulsory Amantranam. Yeah. Nimantranam is also not compulsory. They are not opposite. You can't say opposite. The sense of usage is different here. Bhavan satyam vadet, bala dugdam pibet. So here, It's an implication. yeah, implication. Suppose if you invite somebody to marriage, they don't come, nothing happens. Their wish, depending on their wish, they can do that work or they don't know it. Nothing will happen. Kamachar. Mahodaya, So basically we will know whether it is Nimantranam or Amantranam based on the context, right? Yeah, context. Context will tell you either of it. Yeah, some code sends you the notice, then you will have to respond to it, otherwise you will be punished. Mm. Yeah, so that is Nimantranam. Nobody is asking you whether you are coming or not. It is like you should attend the meeting. Yeah. I mean, what I can say, for Nimantranam, it always has to be, it is always required. Amantranam, it is better to do that. Normally should do. Yeah, normally should do. Yeah. So Nimantranam the Bhavan Satyam Vadet Idan Shastra. Basically this originated from the Shastras. Now Shastra means what? They are rules, right? They are rules. They are not there means Shraddhadi Karma Kuryat, Prata Sandhyam Kuryat, Antaram Shraddhadi Karma Vihitam Asti Tat Kuryat. इति वक्तव्यं चेत् न करोति चेत् किं भवति इदानीं बहवः जनाः न कुर्वन्ति किं भवति इदानीं तत्र पापं सम्भवति तद् दण्डः भवति कुत्रचित् इति अस्ति अस्तु अग्रे सना प्रार्थना अपि अस्ति अत्र भवान् पत्रं लिखेत् इति प्रार्थनासमये प्रार्थनाप्रसङ्गेपि विधिलिङ्गकारस्य प्रयोगः कदाचित् भवति अत्र भवान् पत्रं लिखेत् Here also basically it is like a amantranam. If you don't write, nothing is going to happen on that Bhavan. I'm not to punish you if you don't write me a letter. Bhavan patram likhet. But this is a request, as a request it is coming here. Prarthana, Bhavan pat, because this is usually used, Prarthana kutra kriyate, etra. Usually the elders, older people are there, Guru Janaha Santi, Tatra Prarthana Bhavati. Bhavan Yatra Bahu Mahan Shikshaka Asti, Bhavan Pathayatu. Bhavan Pathayatu iti asti lotlakari. Bhavan Mama Putram Pathayet Kripaya. Iti Prarthana. Because, Guru Jananam Vishe Prarthana. Tatra. इति एकः प्रयोगविषयः प्रार्थना इति अनन्तरम् एतेषां सर्वेषां विधिनिमन्त्रण आमन्त्रण प्रार्थना एतेषां प्रयोगविधिलकारे भवति लोट्लकारे अपि समानार्थक एव तथा रामहवनं गच्छतु वदामश्चेत् विधिः अपि भवति निमन्त्रणमपि भवति आमन्त्रणं प्रार्थना अपि भवति तत्र लोट्लकार सो लोट्लकार विधिलिङ्गकार अत्र सामान्यरूपेण विधि निमंत्रण आमंत्रण प्रार्थना आदि प्रसंगे तेषां तयोः प्रयोगः भवति परन्तु शक्यता इदानीं शक्यता इति अस्य
एक विशेषप्रयोगः विधिलिङ्गलकारस्य possibility. शक्यता अथवा सम्भावना इति इत्युच्यते कदाचित् वृष्टेः प्रोबेबिलिटी वृष्टेः शक्यता अस्ति अद्य तथा वक्तुम् अद्य वृष्टिः भवेत् इति प्रायः इति अस्त्येव प्रायः इति न आवश्यकं सर्वदा परन्तु इदानीम् अद्य वृष्टिः भवेत् इति कदाचित् वदामश्चेत् तत् अगेन् इट् डिपेण्ड्स् आन् टोनिङ्ग् रैट् अद्य वृष्टिः भवेत् so how we tone it अद्य वृष्टिः भवेत् प्रायः भवान् मम गृहम् आगच्छेत् शक्यता अस्ति चेत् अद्य मम पिता आगच्छेत् so if you are doing something suppose मम पिता आगच्छेत् इति वयं गृहकार्यं शीघ्रं समापयामः इति सपोज जस्ट एग्जाम्पल आई एम टेलिंग वयं शीघ्रं समापयामः गृहकार्यं किमर्थं मम पिता आगच्छेत् इति वक्तुं शक्यते प्रोबेबली somebody will come I'm saying पिता here but मम मित्रम् आगच्छेत् प्रायः अहं शीघ्रं समापयामि गृहकार्यम्. No, Shakyata is not the same as ability, right? It's just a possibility. Yeah, possibility. Okay, I was confusing it with ability. Ability also, yeah, ability. Ability is a possibility. That word can be used for ability, also for possibility. Yeah. Okay. I would recommend read only Sanskritam. No need to translate to English. Because not all of them give the same chavi, to a hue or different meanings. So what is it in English if we keep on, for everything if we keep on translating, then it will be very confusing. No, the same atra kevalam tulanartham the comparison here. So atra koshtaka darshita asti prathama purusha pathati patata pathanti patasi patata patata. So purasmin koshtake लट्लकारस्य रूपाणि दर्शितानि अत्र विधिलिङ्गलकारस्य रूपाणि. अत्र तुलना क्रियते चेत् किं भवति, कस्य सादृशमस्ति अत्र पठेत् पठेतां पठेयो पठे पठेतं पठेत पठेयं पठेयो पठेम. लट् लकारस्य साम्यम् अस्ति वा लङ् लकारस्य साम्यम् अस्ति वा लोट् लकारस्य साम्यं, कस्य साम्यं पठेत् पठेतां पठेत् अपठत् अन्तिमवर्णः अत्र तकारः, अत्रापि ताम् इति अस्ति, अत्र युः, अत्र भिन्नवर्णः. परन्तु you can just a comparison, it's nothing, they are not similar exactly anywhere, but पठेत् पठेतां पठेयो पठे पठेतं पठेत पठेयं पठेय पठेम. So एवमेव भू धातोः रूपाणि कथं भवन्ति सुजाता भगिनी. भू भवे भवेतां भवेयुः भवे भवेतं भवेता भवेयं भवेवा भवेम.
भूधातु लट् लकारूपाणि भवति भवतः भवन्ति तथा एव विधिलिङ् भवेत् भवेतां भवेयुः। यत्र पठे अस्ति तत्र भवे भवति, अन्यत् सर्वं समानं। पठेत् भवेत्, पठेतां भवेतां, पठेयुः भवेयुः, पठेः पठेत् भवेः, पठेतं पठेत, पठेयं पठेव, पठेयं भवेयं, पठेव भवेव, पठेम भवेम। अत्र अग्रे निर्मला भगिनी खाद खाद धातु रूपाणि। खादेत् खादेत् खादेतां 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 खादेयुः खादेः खादेतं खादेत् खादेत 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 खादेयं खादेव खादेम। धन्यवादः, उत्तमम्। इदानीं वाक्यप्रयोगः कथं भवति? पठेत् इत्येव पश्यामः। प्रत्येकम् अस्य प्रयोगः कथं भवति प्रत्येकं पदस्य अत्र कः वक्तुमिच्छति? जागृति भगिनी। पठेत् इति वाक्यप्रयोगः। सः पाठं पठेत्। सः पाठं पठेत्, पठेताम्। तौ पाठं पठेताम्। ते पाठं पठेयुः। ते पाठं पठेयुः। त्वं पाठं पठेहि। युवां पाठं पठेतं। यूयं पाठं पठेत। अहं पाठं पठेयम्। आवां पाठं पठेव। वयं पाठं पठेम। अहं पाठं पठेयम् अस्य अर्थः कः in Hindi or English? I have to read the lesson. I should read. Yeah, I should read the lesson. Yeah. No. So patha khada is prathama gane bhadi gane. Nritya dhatu udaharanam Sheila Bhagini nritya nrityet yeah नृत्येतां नृत्येयुः नृत्येः नृत्येतं नृत्येत् नृत्येत not नृत्येत् नृत्येयं नृत्येव नृत्येम। उत्तमम्। So नृत्येत् So here note that this is similar to yakara vikarana pratyaya iti nrutyati yatha latlakare nrutyati bhavati atrapi nrutyet yakara asteva nrutyet। अनन्तरं महोदय एकः सन्देहः अस्ति। अनीयरूपमो पठनीयम् and this vidilingarupa lakara rupamu pateyam. What's the difference between these two things, pateyam and pataniyam? No, yeah, pataniyam is krudanta rupam, artha samana. Artha samana. अत्र लकार रूपम् अस्ति तत् कृदन्त रूपम्। अर्थः समानः। अर्थः समानः तस्यैव तत्स कर्मणि पठनीयम्।
So yeah, that might be a little bit. So what Sridhar Mohdaya Kim Modati Atra. So many of you might have heard the sentences like Karaniyam, Kartavyam, right? Karaniyam, especially Karaniyam, Gantavyam, Gamaniyam. So these are also like Karaniyam means what? Must, should do, must do, should do. Karaniyam, tasya artha eva bhavati, karyam karaniyam, lekhanam lekhaniyam, इत्यादि प्रयोगाः श्रूयन्ते सामान्यतः तथापि समान should do, have to write something in that sense only. So vidhiling tatrapi vidhi asti, but they are the namapada krudanta rupani. Atra vidhiling lakara asti, kriyapada rupani bhavanti atra. Artha vidhi आमंत्रण निमंत्रण समानार्थक है. पठेत, पठेत means पठनीयम, like that. पाठ, सह पाठम पठेत, but it becomes पाठ पठनीय because of the कर्मणि. So we'll discuss कर्मणि later. Now another example, चोर. दशमगणीय धातु चुर धातु यथा लट्लकार रूपाणि सन्ति चोरयति. तो तत्र अय इति मध्ये आगच्छति चोरयति, अत्रापि चोरयेत् अय इति मध्ये दृश्यते एव. चोरयेत्, चोरयेतान्, चोरयेयुः, चोरयेः, चोरयेतं, चोरयेत, चोरयेयं, चोरयेव, चोरयेम इति रूपाणि अत्र. अस्तु गिरिजा भगिनी पठतु एतत् कोष्टकं पठतु एतम्. क्रू धातुः, इत्र क्रू धातोः विधिलिङ्ग् रूपाणि अत्र सन्ति. किमर्थम् आवश्यकं? बिकास् करोति क्रू धातोः रूपाणि यत्किमपि भवतु, लकारः यथा लट् लकारः भवतु, लङ् लकारः भवतु, क्रू धातोः लकार रूपाणि उपयुक्तानि सन्ति बहुत्र. For example, even if you do not know the lakara form of many of these dhatus, right? Like pathet, if you don't remember the lang lakar, what is the lang lakar rupa pata dhatu? Prathama purusha ekavachanam. Apatat. तथैव चूर धातोः लङ् लकार रूपं किम्? Achorayat. Achorayat. So even if you do not, like there are many dhatus, atra prathama, chaturtha, षष्ठ, दशमगणीय धातूनां रूपाणि प्रायः सुलभानि भवन्ति, परन्तु अन्येषां धातूनां रूपाणि तादृशानि न सन्ति इति. परन्तु क्रू धातोः रूपाणि करोति इति लट्लकारे, अकरोत् इति लङ्लकारे, करोतु इति लोट्लकारे, इदानीं कुर्यात् इति विधिलिङ्लकारे, एतेषां स्मरणे भवति चेत् पर्याप्तमस्ति. यथा अपठत् इति अपि लङ्लकाररूपस्य स्मरणं न भवति चेत् अस्तु, न चिन्ता, अपठत् इति. परन्तु पठनम् अकरोत्, अकरोत् इति योजनं कर्तुं शक्यते. पठनम् इति परिवर्तनं कृत्वा नामपदरूपे सः पठनम् अकरोत्, सः पुस्तकम् अपठत् इति एकं रूपं. परन्तु अपठत् इति तस्य स्मरणं न भवति शीघ्रं चेत् तदा किं कर्तुं शक्यते? सः पाठस्य, सः पुस्तकस्य पठनम् अकरोत् इति तस्य परिवर्तनं, वाक्यस्य परिवर्तनं कर्तुं शक्यते. अकरोत्
इति बहुत्र प्रयोजनं भवति। कृ धातोः रूपाणि यथा करोतु इति, यथा भवान् पठतु इति अस्ति, तदा किं कर्तुं शक्यते परिवर्तनं, भवान् पठनं करोतु, भवान् पठतु अथवा भवान् पठनं करोतु। यदि पठनमिति कृदन्तरूपमस्ति, नामपदरूपम् अस्ति, पठनम् अथवा चोरयतु, चोरणं करोतु, चोरणम् अकरोत् इत्यपि कर्तुं शक्यते परिवर्तनं। तथैव विधिलिङ्गपि सः भवान् पाठं, भवान् पुस्तकं पठेत् इत्यस्ति, तदा पुनः पठेत् इति रूपं स्मरणे न आयाति चेत् तदा किं कर्तुं शक्यते, कुर्यात्, भवान् पुस्तकस्य पठनं कुर्यात्, कुर्यात् इति कर्तुं शक्यते। तत्र भूधातोः रूपाणि सर्वाणि रूपाणि, सर्वेषु लकारेषु रूपाणि यानि सन्ति, अनन्तरं कृ धातोः रूपाणि, एतेषां कण्ठस्थीकरणम् अवश्यं करोतु अथवा तेषां स्मरणम् अवश्यं भवेत्। हियर् ऐ एम् यूसिङ्ग् भवेत्, निमन्त्रणम् अथवा आमन्त्रणं विधिलिङ्गकारे, एतेषां रूपाणां स्मरणं सर्वदा भवेत् मनसि। तदा वाक्यरचना, वाक्यप्रयोगः सुलभः भवति। इदं पठतु कृपया। सुधीर महोदय। कोष्ठकं पठतु। विधिलिङ्ग कृ धातु प्रथम कुर्यात्, कुर्यातं, कुर्युः, मध्यम कुर्याः, कुर्यातां, कुर्यात्, उत्तम कुर्यां, कुर्याव, कुर्याम्। अत्र भेदः अस्ति। अत्र कुर्याताम्, कुर्याताम्, अनन्तरं किम् अस्ति अत्र मध्यमपुरुषद्विवचने? महोदय, प्रथम इस् कुर्यातां, द्वितीय विभक्ति, द्विवचन, सॉरी, and मध्यम इस् कुर्यातं, कुर्यातं, कुर्यातं। अस्तु, कुर्यात्, कुर्यात्, कुर्यातां, कुर्युः, कुर्याः, कुर्यातं, कुर्यात्, कुर्यां, कुर्याव, कुर्याम। We will do reading. We should do reading together. So how do we say that? Yes, mother. How do we say we should do reading? Let's say only that part. We should do reading. How do we say that? Giovanni? वयं पाठः पाठं पठेयुः कुर्याम। Yeah. Hold on. So Giovanni is trying to say we should do reading. आवाम पाठं कुर्यावः। एक मिनट लक्ष्मीकांत महोदय, 1 second. Giovanni is trying to say. पठां कुर्याम। तो पुनः वदतु किमस्ति? वयं वयं पठां कुर्याम। वयं पठनं, so should पठनं कुर्याम। वयं पठनं कुर्याम। कुर्याम, वयं पठनं कुर्याम।
So when we, how do you say together? Sorry, I didn't understand. Miltva. How do you say we should do reading together? Oh, together. I don't know together. Vayam militva. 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 Militva patinam kuryama. Is it a militva in declinable? Yeah, militva like gatva, krutva. Okay. Yeah. Mother, can you repeat one more time? Bayam militva patham Kuryama. Kuryama. No. Kuryama. We should read. We should read the patha, or we should what I say? We should do reading together. That should do is kuryama. Okay. Combined reading. सामूहिक पठनम. तत्र भवति we know already, पठति we did that, लिखति तस्य उदाहरणम् अस्तु. You too should write. How do you say that? You too should write. Okay. Soumya Bhagini, you too should write. Tvam api lekhanam kuryaha. Two of you should write. Yuvam api. Two of you should write. Yuvam lekhanam kuryatam. Now, the sentence is not two of you should do writing. The sentence is two of you should write. Yuvam should write. Oh, so for likhati. Okay. Likhetam. Yeah. Okay. Yuvam lekhanam likhetam. यथा अत्र अस्ति मध्यमपुरुष द्विवचनं. युवां लिखेतम् और लेखनं लिखेतम्. किं कार्यं लिखेतम्. लिखेतम्. अत्र लिखेतम् इस् द मेन् फोकस् वर्ड्. लिखेतम्. अनन्तरं किम् अस्ति? पश्यति. You all should see the picture. Yuyam chitram pashyeta mahoday. Pashyeta. Okay. So in many of these, even in including Bhasha Pravesha book, many of you got many other books, the instructions you will see where I had written mainly for the homework. Instructions you see like Pariharatu atra asti. So many places you see like Pariharata, Likhata, Pathata, like you see. So those all belong to this, right? Madhyama Purusha Bahuvachanam. Likhata. Does it belong here? Likhata, Pathata, where does it belong? Bahuvachanam. Madhyama Purusha Bahuvachanam. Bahuvachanam. लकार है. लुट् मध्यम पुरुष बहुवचन. लुट् विधिलिंग. अत्र पश्यतु. क्षम्यतां महोदय, लोट् लकार. लोट्. So लिखत, पठत,
which are shown here. There, this one. So where you say like A, then it is Vidiling, right? Patheta, Likheta, Pashyeta, then becomes Vidiling. Where are they? Yeah. Asati. I should laugh. What is the word? Kumari Bhagini. I should laugh. Kumari Bhagini, muted. Ashema. I should laugh. Ashema. Hasati, Hasema. I, aham. Aham Ashema. Where is Hasema? Hasati. Vidiling. Pathema, Hasdatu, Hasyate. अत्र कोष्टकः अस्ति पुरतः अहम् उत्तमपुरुषे असेयम् क्षम्यताम् असेयम् असेयम् The friends should or friends have to or should. Friends should play. Who is the next? Friends should play. Bhavan Mohoday? I want to try that. Okay. Friends would be Sakha. Mitraha. Mitraha should play. Creed, huh? Either of these, Khelati or Kridati. Oh, okay. Maybe Khelati would be easier. No, Prathama is Mitraha Khelat, Khelyat. Khelate, Khelata. Is that correct? I'm just guessing. You can look at this Koshtaka, right? Why do you need to guess? Kuriyat, right? It says Kuriyat. No, it should be Kuriyu. Friends should be Kuriyatam. It should be Kuriyatam. So Khelatam. Khelayu. Khelayu. No, it's Khelayu. Khelayu. Khelayuhu. Kheleyuhu. Krideyuhu. Kheleyuhu. Okay. Or Kheleyuhu or Krideyuhu. Okay. So here note that this Kuryu. Mitrani. Kimasti? Mitrani. Mitrana, Mitrani. Napunsakalinga Shabdam Mitram. Shabda. I forgot about that. Okay, Mitrani. Mitra means son. Mitra means many sons. Many sons, if they play, then what will be our sthiti? Burn. Okay. So here, Kurya, note that this, why this Kurya, Kuryat, Kuryatam, Kuryo, there is a difference in the rupa or the forms of Patha and the Kru Dhatu, because they are in the different Gana. Okay. That's why we should not be applying
the kheleyu, krideyu, those krida, khela, they follow this form of patha, khada, etc. Simple, like, or even nritya, chor, simple. 1, 4, 6, 10. But the crew, being in a different gana, it takes a little different form. Not too much different, but different. So, do not apply each and every dhatu the same form as crew dhatu. There are other dhatus which are in the same gana as crew, which take this form. But generally, what we are studying now, simple dhatus, they are from 1, 4, 6, 10. So, for kuryat, keep that kuryat separate aside. Those forms. Then this one, tisthati. Tisthati. What to do? Tisthati. Rajeshri Bhagini. Tisthati. Aham tishtati. Vidiling lakare. Aham Tishtayam. Aham tishtayam. Tishtayam. Aham tishtayam. Correct. You should stand. You should stand. You. Tvam. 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 Tishti. Tvam tishte. Tvam tishte. Tishte, correct. Tishte. There is no additional tha here. Patha is part of patha only, dhatu only. So we are just adding a he here. A he. So tishthe he. Ade he. What is the dhatu? Dhatu kaha? Tishthe hai tatra? Dhatu. स्था धातुः तस्य भविष्यत्कालरूपं किं लट् लकार रूपं स्थास्यति. स्थास्यति. So why I am asking is because you see in lat lang ling lot tasya stha dhatoh parivartanam bhavati मूलरूपे एव तिष्ठति. So तिष्ठति इति लङ् लकार लट् लकार रूपं अतिष्ठत् इति लङ् लकार रूपं तिष्ठतु इति लोट् तिष्ठेत् इति लिङ् लकार रूपं. परन्तु लट् इति लट् लकारस्य रूपं किं भवति स्थास्यति. तत्र धातोः रूपं रूपपरिवर्तनं न भवति. तिष्ठ इति स्थास्यति इति स्था इत्येव भवति तत्र. Okay, what are the couple of other things here? Vahati. Vahati. We too should carry. We too should carry. Girija Bhagini. She's on mute. Jagrati Bhagini. Vahetam. We too should carry. We too should carry. Yuvam vahetam.
We, not you. We two. Two of us. Avam. Vaheva. Vaheva. The last one we have Lakshmikant Mohdaya, Dhavati, or we can say Dhavati. Dhavati. Two boys should run. Lakshmikant Mohdaya. Two boys should run. They balakau that table should be there. Please give me that table. Should run. They balakau dhavatam. Dhave, right? Dhavetam. Yes. Uttamam. Dvau balakau dhavetam. Uttamam. No balakam dhavetam. Okay. The last one, Nayati. Yeah. I should carry a bag. Yeah. I should carry a bag. Aham syutam nayeyam. बहुत उत्तमम. Aham syutam nayeyam. I should carry a bag. So that is ling lakara. So basically we have to understand like lat lakara in what vartamana kale, lang lakara bhuta kale, anantaram lut lakara bhavishyat kale, lot asti prarthana ajna ityadi artheshu vidhiling api prarthana ajna vidhi विधि निमंत्रण आमंत्रण प्रार्थना अनन्तरं संभावना शक्यता अपि अत्र प्रयोगः भवति व्यवष्टि भवेत्. So other than that, other than remembering this and practicing these forms, different forms, that is the only thing we can do. Just remember. Okay, any question? Otherwise we can stop here today. विरमामः अद्य पुनर्मिलामः अग्रिमसप्ताहे. धन्यवादः. धन्यवाद.